morning to you all and happy Independence Day. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अभी हम लोग शुरू कर रहा है यात्रा के लिए। अभी हम लोग जा रहे हैं चिमातारे। Re·chakatengjok chingade. Ye, chingade ki·sang depart-osa. Ye, mande gapasa ramram je. Ye. Aro amarangba namja. Apa bajar. Te·rikrang ra·na neng·takenga. ये एक मार्केट है गारो हिल्स का। Malpok baita baitani? Ia malpok baita baitani? Ha? Ia gong 10 10? Wow. 10 10 rupees. 10 10 रुपया का है। Hai ra·na. Hai. Teiko. 10 10 rupees. और ia dorairangara baita? भिंडी। इसके बाद iara akkaro bisokara. 20. काफी सब्जी सस्ता है। Dam ong·a bisurangde. Iara gong 10 10 na. 10 10 रुपया। Te·e baitani ra? Te·e baitani? Oh, ia 50 50. Ia akkarurangara? दाम बता रहा है यहाँ पर। Wow, me·su bang·e man·jok te·e. Akkaru, akkaru bisok, te·rikrang, and then sobok, ge akkarurang bang·e man·jok. बहुत सारा लोकल सब्जी मिल गया है। कॉल फूल और कद्दू, कद्दू मुमरा और ये केला 10 10 रुपया का। बहुत अच्छा है। Rongjeng Bazar sok·a, Rongjeng Bazar. ये रोंगजेंग मार्केट है। मैं पीछे की ओर से वीडियो कर रहा हूँ। Celebrating. Iano manitokenga. Oh, nice view. Silaha niwatoa. Jaksuna am·enga. Wari. Oino, agre chichi angade. Chiba rongtama. Time. Mi cha·na am·engjok. Cha·tokenga mi. Ia cha·bo. Ote. Cha·tokenga. Yo, tete bra, mai songna. Chili ba bre chi in song cha·ja. Ia, haji, ia. Mi cha·eming okkai re·ora. Vlog-en. Ini naka. Abin dakako dona nanga. Mikkarangba wabana am·engjok. Balwa, balsri, balsri an·senga. Sokbanikon dakpile ka·sina ianode. Pilpete dobaba. Ianona sokbara ka·sina. Adao back side-ko mesokakene. Mande re·bagiparang bang·a. Chiring niwatoa. Wow, dakpilsila. Uakoni chinga ia ka·maona sokbonbaha. Thank you, chinga जा रहे हैं। Kasara Chimadareni songni nokni manderang on·tisa ia Chimadareko nirok simsakatode namgenchim, mainanoba ino plastic bottle-rang galdame galangenga. Unigimin ia songni area-ni manderangko on·tisa ia biapko on·tisa rongtal an·talatanirango na·song tourist re·baenggipa sakantina agan kupatatiode namgenchim. Mainanoba bang·a iano all Assam, Meghalaya gimikni re·baenga. Unigimin ka·sapae na·simang sakantikon anga ia Chimadare songni manderangna uiatna gita namnika. Iano plastic habijabi gimikkon galengamo. Plastic. Indake plastic galangenga, uarang, bottles-rang, aro bang·a nikangna man·gen iarangan. Iarang dake moilarang galangenga. Iade nama ong·ja, uachiban dake galangenga. Lots of people, and especially today. चलिए, नीचे से ऊपर आ गया है। काफी बहुत थक गया। डंडा के सहारे आए हैं और यहाँ काफी सारा चीज़, biko agane donangna gita nangnikenga. Na·song tangka ra·bo atchune, indiba uchi hajira on·na gita, na·song aro mande nirokna gita, songni nokni manderang baksa bakrimbo, mainanoba ua kama chima darechi, botol galangenga, plastic galangenga, rongtala ong·ja, uni gimin ka·sapae, atchuna ia gimikko area-ko nirokenga ong·ode. Anga ia ong·ja, angade iani gimin nirokja, angade kora donation-sa. Kora, acha. Iade, angade kora donation-sa, iade entry-de dingtang, aro parking dingtang, ia gimikko angade ra·ja. Acha, atchu, jeba ong·bo na·a agane on·pabo. Aro iani gimin anga mingsa uiatenga. Ia chin aro rangmani story-ko agane on·gen. Angade ia donation gilanide anga korani donation-sa. Dingtang salo re·bana gita aganenga na? Angade jako ra·ja, gimik iade angade jako ra·jawa. Indide iara Meghalaya government-nima, Khasi Hills-nima, Garo Hills-ni? Ia Khasi Hills-na, indakeming bani Khasi MLA ba Meghalaya Chief Minister ia biapko nirokna gita nanga. Mainanoba iano tourism-rang bang·en re·baenga. Aro ia biapko rongtal an·talatanide Meghalayani full power ong·amo. Khasi Hills-rangni, jekon aganode Khasirangniba full power. Uni gimin iako bakrime nirokna gita nangchongmota. Uni gimin ka·machi da·o ogon nange, adita an·senga aro nitoa biaprangko nikbaha. Indiba iasan angni uiatani aro na·simang sakantimang bakrimatani, ia biapko on·sia rongtal an·talate donatode nambatgen aro mikkangchiba silbatroroanggen aro ia tourism biap ong·gen aro na·simang ia songo noko dongenggipa sakantinan dakchakani ong·gen aro ia biap jerangan ia biap sepang jolo donggiparang dokanrang dakeba cholko man·pagenmo. Uni gimin mitela nisoenggipa sakantikon aro ia atchu baksa anga da·o dikdiksa agangrike bikoba mitela. Ia atchude, biade ja·a re·na gita man·ja. Salanti bia ia auto re·ruraenga. Pringoni attamona bia iano guide ka·enga aro iano bia khajina system ra·enga. Mainanoba bisong ji marakrang ong·a. Ji marak ingenchimode Gare bisong ma·chongni ong·amo. Uni gimin iare Gare ma·chongni area side-an ong·achimmo. Dakeming iano dokanrang name on·genchimode nambatgen. Uni gimin atchukoba bilongen mitelbejok. Chima dare re·bagiparang nibo bang·asa. Saldinga. Ai, chima dare re·pilengjok, manderangde da·osa aro re·badapdapenga. Re·bagipa, re·anggipa ga·suenga. Iao biap an·senga da·ning ianode, dakpile niwatoa. Siljok ia view-de. Rice plantation field.